Bueno, una vez que enmuflamos, fraguó la cera, eliminamos la cera, ya lo tenemos así y quedó todo enterito. Ahora le ponemos separador rosa con un pincelito. Siempre carguen en otra cosa el separador para que no se contamine el frasquito. Y le pasamos por todo el yeso para que no se pegue a la placa. De los dos lados le pasamos todo separador y dejamos secar unos 5 minutitos y le damos otra mano. Bueno, ya está seca las dos capas. La segunda capa vamos a necesitar un gotero y el monómero auto. Se puede hacer con monómero termo también, que hay que llevarlo a cocinar, a hervir, de la misma manera que las prótesis. Y acrílico cristal. Vamos a echar una capita de acrílico y vamos mojando con el monómero. El acrílico con el monómero lo vamos goteando. Esto tiene que ser rápido porque el acrílico auto seca más rápido que el termo. Si quieren ponerle algún brillito, algún glitter o con brillantina, pueden espolvorearlo y va quedando con brillito. Y como este acrílico es transparente, se va a notar bien el brillo. No tiene que quedar muy líquido. Es una capa y una capa. Lo llenamos bien a la hendidura y después lo cerramos. Cuando vemos que está todo húmedo, vemos si queda algo seco, le echamos apenas unas gotitas para que se moje todo el acrílico. Y ya está listo para cerrar. En este caso yo le pongo un cuadradito de papel de film y lo cerramos. Y le ponemos la brida. Ahí está. Lo apretamos bien, que salga todo el excedente. Bueno, una vez que está prensado, dejamos que fragüe el acrílico y en 2 horitas lo abrimos. Y si van a hacer en termo, lo dejan prensado media hora y lo ponen a hervir. Lo ponen a hervir 2 horitas.